Shalom enggau selamat pagi menyadi dalam Tuhan Jesus Kristus. Betemu baru kitai ba gempuru online kitai baka ke pagi tu. Jadi pagi tu kitai deka muji enggau nyembah Tuhan. Amin. Jadi aku pechaya semua kitai udah besedia. Dan sebedau nya aram kitai nyerahka jam tu, nyerahka ati kitai, nyerahka diri kitai ngagai mua Allah Taala. Amin. Laban Iya ke disembah kitai nya Allah Taala ti kudus. Aram kitai besampi. Haleluya. O raba sharara baba. Aram kitai ngelaluka penatai Roh Kudus. O Roh Kudus. Dini aja endur kitai angkat ke jari kitai. Beri ati kitai ngagai Tuhan pagi tu. Urarababa syararababa. Hikiriandaralababa sandararababa. Kiriandaralababa. Aram kitai bebasa roh. Hikiriandaralaba sandarabayandarala. He syaralaba kandarala. Hadiratmu Tuhan. Oh mulia Nuan Jesus. Kami nyembah, kami muji. Oh rarababa. Ikiandaralababa syararababa. Kami ngelalu ke penatai Nuan Tuhan di rumah kami. Oh raba bedini aja nur kami ke pagi tu Tuhan kami besampi. Urarababa sadarawa ke Roh Kudus Nuan urun atas kami diirik ke ngagai tiap iku kami pagi tu Tuhan. Kami telemi Tuhan Nuan ngering ke kami. Kami ti irau Tuhan Nuan ngelantang ke kami. Ati ti tusah Nuan merindang raba kandararaba. Oh sharamamamaya diri nurut meh Nuan Roh Kudus. Iya robo kurulubo sana Roh Kudus. Shararabababa. Kami nyembah Nuan Tuhan. Kami datai ngagai mua Nuan. Kami datai ngagai hadirat Nuan Apai. Laban kami nemu Nuan Allah Taala ti patut disembah. Jesus. Urobobo e sharalaba. Shikiriatere raba. Hallelujah. Oh hallelujah. Terima kasih Tuhan. Apai di serega ke pagi tu. Kami nyerahka ati kami enggau runding kami ngagai jari Nuan. Laban Nuan tang endang Tuhan ti patut dipuji. Laban Nuan endang Tuhan ti patut disembah kami. Nya alai Tuhan, awakka ati enggau runding kami semina ditujuka kami ngagai Nuan pagi tu. Kelebih agi maya kami belagu muji Nuan nyembah Nuan. Awakka kami bisi masa ti peribadi enggau Nuan Tuhan. Tuhan kami ka meda Nuan. Kami rindu deka enggau Nuan. Nya alai Tuhan kami nyerahka tu ngagai jari Nuan Jesus. Nyerahka tiap iku kami ngagai jari Nuan. Bala nembiak Nuan ke muji Nuan ba sebarang endur sida diatu. Kami pechaya Tuhan Nuan bisi di tengah kami. Amin. Haleluya. Terima kasih Apai. Di dalam nama Tuhan Jesus kami dah besampi. Amin. Haleluya. Amin. Jadi aram kita belagu muji Tuhan enggau lagu kitai ke nya aram meh kitai sama seati. Amin. Aram meh kitai sama seati, Sama nyingkang bepegai jari. Diatu kitai nemu domba Allah kudus ngelantangka pengarap. Aram meh kitai ke Iya, Iya ti pengelepas kitai. Awak tetap bulih ke pemenang merang hidup belama dalam Kristus. Amin. Aram sekali baru. Aram meh kitai sama seati. Sama nyingkang kita menyadi. Sama nyingkang bepegai jari. Diatu kitai nemu Domba Allah Kudus ngelantangka pengarap. Aram meh kitai ke Iya. Iya ti pengelepas kitai. Awak ke tau bulih ke pemenang meruan idup lama dalam Kristus. Sama-sama kitai manjung. Aram manjung. Woo! Puji meh Yesus. Allah ti kudus mai pengelantang di dunya enggau di serga. Rindu amai enggau Yesus diatu enggau belama-lama ya. Aram manjung. Aram manjung. Oh, puji meh Yesus. Allah ti kudus mai pengelantang ba dunya enggau ba serga. Rindu amai enggau Yesus diatu enggau belama-lama ya. Diatu enggau belama-lama ya. Diatu enggau belama-lama ya. Haleluya. Haleluya Jesus. Aram pagi tu kitai beserakup dalam pengarap kitai. Betabi jari enggau diri sebilik. Betabi jari, betabi jari, betabi jari ayan ke tuju nuan. Betabi jari, betabi jari ayan ke tuju nuan. Atiku gaga, atiku gaga, atiku gaga, atiku gaga betemu enggau nuan. Atiku gaga, atiku gaga betemu enggau nuan. Beserakup, beserakup kitai ngembuan siti tuju. Gerija Tuhan angkat mansang ngerembai. Bai semengat, bai semengat Tuhan datai semak Tuhan. Pengadang kitai semina ba Jesus. Aram muji Tuhan. Aram muji Tuhan. Aram muji Tuhan. Aram muji Tuhan kitai semua. Aram muji Tuhan. Aram muji Tuhan kitai semua. Tempap meh jari. Tempap meh jari. Tempap meh jari. Tempap meh jari. Angkat nama iya. Tempat meh jari. Tempat meh jari. Angkat ke nama iya. Beserakup, beserakup kitai ngembuan siti tuju. Gerija Tuhan angkat mansang ngerembai. Bai semengat nuan datai semak Tuhan. Pengadang kitai mina ba Jesus. Betabi jari sekali baru. Betabi jari, betabi jari, betabi jari ayan ke tuju nuan. Betabi jari, betabi jari ayan ke tuju nuan. Atiku gaga, atiku gaga, atiku gaga, atiku gaga betemu enggau nuan. Atiku gaga, atiku gaga betemu enggau nuan. Beserakup kitai ngembuan siti tuju. Gerija. Bai semengat nuan datai semak Tuhan. Pengadang kitai semina ba Jesus. Beserakup, beserakup kitai ngembuan siti tuju. Gerija Tuhan angkat mansang ngerembai. Bai semengat nuan datai semak Tuhan. Pengadang kitai semina ba Jesus. Pengadang kitai semina ba Jesus. Pengadang kitai menyadi. Pengadang kitai semina ba Jesus. Haleluya. Aram kitai ngangkatka nama Jesus. Haleluya. Haleluya Jesus. Haleluya. Oh Tuhan. Amin. Haleluya. Awakka kitai terus beserakup. Iya nya angkat mansang dalam pengarap kitai. Aram kitai mai semengat kitai datai semak Tuhan belama. Haleluya. Laban semina Tuhan aja ti dikerinduka kitai. Amin. Haleluya Jesus. Semina nuan aja. Ti ku rindu belama. Nadai meh Tuhan bukai. Semina nuan ku sembah. Atiku balat rindu. Rindu ke nuan Tuhan. Tegal pengasih nuan pengidup aku nyau bisi reti. Tegal pengerindu nuan pengidup aku bisi pengadang. Semina nuan Tuhan ti ku rindu belama. Aram kitai madahka semina Tuhan siku aja Jesus Kristus. Semina nuan aja. Ti ku rindu belama. Nadai meh Tuhan bukai. Semina nuan Jesus. Semina nuan ku sembah. Atiku balat rindu. Rindu ke nuan Tuhan. Tegal pengasih nuan pengidup aku nyau bisi reti. Tegal pengerindu nuan Tuhan. Tegal pengerindu nuan pengidup aku bisi pengadang. Semina Nuan Tuhan Ti ku rindu belama. Semina Nuan Tuhan. Ti ku rindu belama. Oh, syararabayandi. Semina Nuan ti kami rindu belama Tuhan. Urabababayanda Tegal pengerindu Nuan Tuhan pengidup kami bisi reti. Tegal pengerindu Nuan Tuhan kami bisi pengadang. Nya alai Tuhan kami deka selalu enggau Nuan. Kami semina deka nyembah Nuan siku aja dalam pengidup kami. Oh, Nuan dikerinduka kami Tuhan. Kami enggai petara bukai, kami enggai antu Tuhan, tang kami ka Nuan siku aja Jesus Kristus. Oh, Nuan meh Petara di atas semua petara. Allah Taala Nuan meh Tuhan ti pemadu tinggi, ti bendar ari semua petara ke bukai. Nya alai kami muji Nuan Jesus. Oh, terima kasih Tuhan, kami rindu ke Nuan. Kami rindu ke Nuan Tuhan. Enti nyema pengurang dalam pengerindu kami, kami besampi. Pagi tu kami deka rindu ke Nuan lebih agi ari kami ti rindu ke diri empu. Haleluya Jesus. Nuan meh mata ai kami Tuhan. Kami enggai jauh Nuan. Laban dalam Nuan meh kami bisi pengadang. Laban dalam Nuan meh kami bisi pengidup Tuhan. Dalam Nuan kami bisi pengering Apai. Nuan meh mata aiku. Semampai lilih dalam atiku. Nuan meh mata aiku. Udah ngerai ka ku. Udah ngerai ka ku. Oh, haleluya. Nuan meh mata ai kami Jesus. Nuan meh mata aiku. Semampai lilih dalam hatiku. Nuan meh mata aiku. Udah ngerai ke kami. Udah ngerai ke aku. Udah ngerai Jesus. Udah ngerai ke aku. Enggai jauh. Enggai jauh. Ku ka semak semak semampai semak. Ku enggai jauh. Ku enggai jauh. Ku enggai jauh. Ku ka semak Tuhan Jesus belama. Tuhan kami ka semampai semak Tuhan. Nuan meh mata aiku. Sampai lilih dalam hatiku. Oh, Nuan meh Jesus. Nuan meh mata aiku. Udah ngerai ka ku. Udah. Gerai ka ku. Ku enggai jauh. Ku enggai jauh. Ku ka semak, semak, semampai semak. Ku enggai jauh. Ku enggai jauh. Ku ka semak Tuhan Jesus belama. Ku enggai jauh. Ku enggai jauh. Ku ka semak, semak, semampai semak. Ku enggai jauh, ku enggai jauh. Ku ka semak Tuhan Jesus belama. Ku ka semak Tuhan Jesus belama. Ku ka semak Tuhan Jesus belama. Jesus kami ka semak Nuan belama ya. Tu pengerindu ati kami Tuhan semampai semak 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 belama. Oh rara mama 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 laban Nuan pengering kami laban Nuan pengadang kami Tuhan laban Nuan meh pengidup kami Nuan meh pemun semua utai. Nya alai Tuhan kami ka semak Nuan siku aja, laban nadai siku ti sebaka enggau Nuan Tuhan, ti ulih meri pemuas dalam pengidup kami. Nya alai Tuhan kami muji Nuan. Kami nyerahka jam tu, kelebih agi puji sembah kami tu Tuhan. Awakka puji sembah kami enggau sampi kami tu ngerinduka ati Nuan. Jaku puji kami, jaku tinggi kami ngagai Nuan. Awakka nama Nuan terus dimuliaka. Awakka nama Nuan terus dikemesaika. Semina Nuan siku aja Tuhan kami. Kami muji Nuan Jesus, kami muji Nuan Raja kami. Terima kasih Apai. Bekenya legai Tuhan kami ka ninga ke jaku Nuan. Awakka Nuan terus ngubah pengidup kami. Terima kasih Apai. Awakka jaku Nuan terus ngerara kami. Kami nyerahka semua tu enggau semua kami Tuhan, sembah kami tu ngagai jari Jesus ti bekuasa. Di dalam nama Tuhan Jesus kami udah besampi. Semua kita nyebut Amin. Tuhan merekatka kita semua. Shalom. Shalom. Selamat pagi semua ngagai semua bala kitai ke pagi tu. Kitai amat beterima kasih ngagai Allah Taala laban ti seruran ngibun kitai sereta meri kitai peluang ke pagi tu endur kitai muji Iya, nyembah Iya sereta mega ninga ke jaku Iya pagi tu. Nya alai menyadi dalam Tuhan Jesus, laban kitai tu agi mengkang ba atur mindah betagang iya nya PKPB, nya kebuah gerija kitai neruska gempuru kitai nengah online baka ke kediatu. Nyadi nya alai ngambika semua kitai sama bela nemu gerija kitai empai ulih dibuka nganti pemutus tauka jaku pemadah ari gerija pia mega jaku pemadah kelebih agi ari perintah menua kitai. Enggau nya menyadi aku ngarapka semua kitai sereta meransang tiap iku kitai ngambika kitai tadi nitih ke SOP, nitih ke chara norma baru au baka ke bebasu ke jari, ngena sengkabung mulut enggau idung. Sereta aku mega meransang tiap-tiap iku kitai ngambika kitai nya sama nyaga diri empu. Pia mega anang tu bejalai enti kitai nadai kebuah. Au. Pia mega seruran bejaga-jaga lalu besampi. Ko jaku Tuhan madah, berjaga-jagalah dan berdoa. Au ngambika kitai enda labuh di dalam penguji. Kelebih agi ba penusah ke baka tu, ba penguji dunya. Au pia mega engka bisi penguji dalam tubuh kitai munyi ke kala dikunsika aku ba minggu-minggu ke bukai iya nya ba pasal penguji. Tang pagi tu kitai agi nyambung ke utai ke dikunsika kitai kelebih agi iya ke ba minggu nyin kemari kitai agi mengkang laban ba minggu nyin kemari aku semina negu ba poin ti kesatu iya nya tadi idup besaum enggau pangan diri. Nyadi, tajuk kitai endang agi mengkang iya nya penyerakup mai berekat. Nyadi udah kena kita menyadi ngereja ke utai ke dipadahka aku ba minggu nyin kemari, udah kena kitai nanya ke berita pangan diri, udah kena kitai besampi, bisi kena kitai meransang, meri galakan, besampi ke pangan diri tauka Bisi kena kitai tadi udah ngunsika utai ke diasaika kitai, utai ke benung ditapi kitai. Enti kitai bisi penanggul, anang malu menyadi kitai madah ngagai pangan diri. Awakka pangan diri tadi nemu lalu nyaup kitai, besampi awakka kitai enda ngatung nya kediri. Laban kitai siku dalam Tuhan. Amin. Nya ti ke dipelajarka kitai minggu nya kemari ba pasal penyerakup mai berekat. Nyadi diberekat meh enti kitai beserakup enggau pangan diri. Berekat meh kitai lebuh kitai ngambi peduli ngagai pangan diri, nyaup nulung pangan diri. Nyadi tu meh maya menyadi ngambi kitai terus besaum enggau pangan diri. Amin. Nyadi ke pagi tu aku agi nyambung nampung baru iya ke udah dikunsika aku ba minggu nyin kemari. Nyadi kesatu iya nya idup besaum enggau enggau pangan diri iya nya orang ti arap, orang sama gerija tauka orang ke ngagai gerija bukai. Au. Penyerakup mai berekat. Penyerakup mai berekat lalu ba bagi kedua tu sebedau kitai masuk ngagai poin ti kedua kitai deka dulu besampi. Besampi kitai. Allah Taala ti Apai kami Tuhan Jesus Kristus. Kami nyerahka jam enggau awak tu Tuhan ngagai jari Nuan. Kami minta Nuan Tuhan meri kami penemu, meri kami pemereti awakka kami ulih meretika jaku Nuan sereta nyimpan lalu ngereja nya dalam pengidup kami. Laban jaku Nuan Tuhan ti madah diberekat meh orang ke ngereja jaku Nuan ari iya ke ti ninga. Pengarap nya Tuhan ti nadai kereja pengarap nya mati. Nya alai Tuhan ke pagi tu kami besampi minta awak ke jako nuan tu terus ngubah kami. Awak ke jako nuan tu Tuhan terus ngerara kami, matih kami, nempa kami ke baka utai ti kedeka nuan dalam pengidup kami. Nya alai Tuhan pia mega aku ke deka bekunsi pagi tu kami aku minta awak ke nuan nata aku ngena kuasa nuan, ngiri ke kuasa nuan. Tuhan, awak ku ukai peneka aku ti di di. dikeluarka aku, tang peneka Nuan ti dipansut nengah mulut aku. Nya alai Tuan aku nyerahka diri ngagai Nuan sereta tuchi kudus semua kami ke ninga pia mega awakka mulia Nuan terus nyereta kami. Terima kasih Tuhan kami nyerahka semua tu di dalam nama Anak Nuan Jesus Kristus Tuhan kami kami udah besampi semua kitai nyebut Amen. Amen. Haleluya. Mazmur 133. Kitai macha baru mazmur tu. Ngingatka mazmur tu. Satu, dua, tiga. Naka meh pemanah, naka meh penyamai lebuh nembiak Allah Taala diau seati enggau pangan diri. Iya baka minyak ti berega ti dituang ba pala Aron, lalu lilih nelusur ragum iya ngagai rekung baju panjai iya. Iya baka ambun Bukit Hermon ti labuh ba Bukit Sion. Nya meh endur alai Tuhan udah besemaya deka meri berekat Iya, iya nya pengidup ti meruan belama-lama iya. Amin. Nyadi ba kedua, ba poin ti kedua pagi tu, iya nya idup besaum enggau Allah Taala. Idup besaum enggau Allah Taala. Nah, sebedau kitai uh, masuk ke dalam agi ke poin kitai ke pagi tu, aku deka madahka kitai sereta nerangka kitai nama reti bersatu. Enti jaku orang putih nya unite, unite, U N I T E. Oh, unite means jaku orang putih, kamus orang putih madah come and bring together to form a whole. Iya nya tadi ti mai reti munyi tu. Dua bengkah utai dibai dipegulaika nyadi siti utai. Kenya ya, dua iti utai ti dipegulai nyadi siti utai. Baka tu, aku ngambi ke kita terang agi. Enti kita minta kopi ba kedai kopi. Kopi, bisi nya kopi O, bisi nya kopi C, bisi nya kopi. Jadi tu aku ka nyebut pasal kopi. Jadi kopi laban mayuh orang minat kopi dan aku minat ke aku tang nadai entu ulih ngirup kopi nya. Kopi chelum campur enggau susu iya nyadi kopi nak. Enti kopi O semina kopi chelum nya aja. Ai iya chelum. Kopi kau ko kitai. Tang kopi iya nya susu enggau kopi chelum nya dipegulaika nyadi kopi. Nah, bekenya mega iya ke utai ku iya nya come or brings together, mai dua bengkah utai dipegulai nyadi siti utai. Baka kopi nya tadi. Mereti kitai? Nya reti nya aku enggau nuan begulai nyadi siku, iya nya nyadi tubuh Kristus. Nyadi kitai dikumbai orang ti arap orang Kristian nya tubuh Kristus. Amin. Nyadi kitai tu ka pengai kitai saum tubuh. Iya nya tubuh di dalam Tuhan. Kita one body in Christ. Ha? Nyadi iya kedua tu iya nya besa idup besaum enggau Allah Taala. Nyadi penyerakup enggau Allah Taala, idup ti besaum enggau Allah Taala iya nya utai ti keterubah, utai ti utama tauka dasar. Kesatuan Allah adalah kesatuan yang dasar, utai ti keterubah-rubah iya. Sebedau penyerakup enggau bala menyadi, sebedau penyerakup enggau bala orang ti arap, penyerakup enggau Allah Taala tu patut dulu agi ari semua utai ke bukai. Nya iya. Maya kitai besaum enggau Allah Taala, baru kitai ulih besaum enggau bala menyadi ke bukai. Enti kitai besaum enggau Tuhan, nya baru kitai ulih beserakup enggau bala menyadi di dalam Tuhan kitai. Nya alai kitai enda tau enda beserakup enggau Allah Taala dulu. Nya baru kitai beserakup enggau bala bukai. Tu diperatika kitai. Vertikal enggau Tuhan reti nya jurus ari atas nuan enggau Tuhan. Nuan enggau Tuhan. Nuan beserakup enggau Tuhan. Udah nuan beserakup enggau Tuhan, nya baru iya horizontal. Iya reti iya ngagai orang bukai. Penyerakup idup besaum enggau Tuhan kelebih dulu nya ti ngemendarka nuan besatu, beserakup, besaum enggau orang ti arap enggau orang bukai mega. Nya alai sekebuah aku madahka kitai nya penyerakup idup besaum enggau Allah Taala tu utai ti numur satu, utai ti utama dalam pengidup kitai orang Kristian. Nyadi pemun penyerakup iya nya ari Allah Taala. Enti kitai deka idup beserakup enggau orang bukai, kitai deka idup besaum enggau menyadi bukai, kitai mesti deka besaum enggau Allah Taala telebih dulu agi. Nya baru iya dipandangka ngagai bala menyadi ke bukai. Penyerakup kitai mensia, enti kitai enda beserakup enggau Tuhan, penyerakup nya deka. Nama ku kitai nya bisi maya pasang surut. Bisi maya kitai beserakup. Tang bisi utai ti nyadi kitai bisi charut mimit. Nyadi penyerakup ke baka tu iya nya penyerakup duniawi. Penyerakup chara dunya. Tang penyerakup ti ari Tuhan iya nya utai ti pemadu asas, utai ti enda terbatas. Penyerakup ti nadai tatak. Penyerakup ti nadai taka iya nya enggau Tuhan. Tang penyerakup kitai mensia terbatas. Ku jaku Indonesia terbatas, bisi limit. Au bisi limit iya. Laban bisi maya ti kitai bisi isu, bisi penanggul enggau pangan diri ti ngujungka kitai enda beserakup, enda besaum, enda beserakup. Penyerakup kitai nemu bekurang. Au engka penyerakup kitai maya nya enggau diri sebilik kitai 70% tang bisi laya nyadi 30% tauka nyadi 50%. Kitai bisi nama ku kitai bisi tikas iya. Tang penyerakup ti ari Tuhan nadai tatak. Nya kebuah kitai mesti deka ngulihka penyerakup ari Tuhan dulu enggau Tuhan baru kitai ulih beserakup enggau orang bukai. Amin. Nyadi penyerakup entara nuan enggau Tuhan deka dipandangka ari pengidup nuan enggau aku. Pengidup kitai orang ti arap. Enti aku amat-amat besaum enggau Tuhan, enti aku amat-amat begempung enggau Tuhan dalam pengidup, dia tadi utai nya deka secara automatik. Utai nya deka dipandangka. Penyerakup nuan enggau Tuhan, reti iya penyerakup nuan enggau Tuhan dipandangka nengah penyerakup nuan enggau bala bukai. Ha? Ingat kitai, mereti kitai, ngambi aku enggai enda lenak nyebut ditu ngambika kitai nya tadi meretika utai ti ku aku tu. Nya penyerakup kitai enggau Tuhan ulih dipeda orang. Ari chara kitai, ari pendiau kitai ti idup beserakup enggau orang bukai. Enti kitai ulih beserakup enggau orang bukai, kitai amat-amat beserakup enggau Allah Taala. Tau? Nya iya. Kitai enda ulih madahka, Aku besaum enggau Tuhan. Tang, aku enggai beserakup enggau diri sebilik. Enggai nyadi. Nuan madah nuan beserakup enggau Tuhan, tang nuan enggai beserakup enggau diri sebilik. Nuan madah nuan besaum enggau Tuhan, oh idup aku besaum enggau Tuhan, tang nuan nama ku kitai nya? Enda beserakup enggau orang ti arap ke bukai, enggau diri sebilik kitai. Oh, enti bisi utai ke nyadi baka nya menyadi, ngambika kitai sedar pagi tu jaku Tuhan ngerara kitai. Jaku Tuhan madah ngagai kitai. Jaku Tuhan kadang-kadang nya nyengat kitai. Au, enti maya jaku Tuhan nyengat kitai, ngerara kitai, ngachuk kitai, nya manah laban Tuhan agi meri kitai peluang. Dalam ayat ketiga, nama kebuah aku nyebut idup ti besaum enggau Allah Taala? Iya baka bukit, iya baka ambun bukit Hermon ti labuh ba bukit Sion. Ti meda tu iya baka ambun. Iya nya penyerakup au enggau di enggau diri sama diri, enggau Allah Taala. Iya baka ambun ke bukit Her, uh, Hermon ti labuh ngagai ti labuh ba bukit Sion. Nya. Penyerakup disemaka baka embun. Ti neritik ari Bukit Hermon ngagai Bukit Sion. Nah, nyadi utai tu iya nya tadi metafora, jaku kelangkung. Utai tu ba runding kitai enda mungkin. Utai tu enda patut nyadi. Nama kebuah aku nyebut baka nya? Laban Hermon enggau Sion penyampau jarak dua iti tu ukai semak. Ukai utai ke ulih dikelawa kitai sepuluh 30 minit. Jauh. Kita ka nemu penyampau takah Hermon enggau Bukit Sion iya nya 400 kilometer. Nya, berapa jauh nya? 400 kilometer. Lebih jauh ari Sibu ke Entanguk, jauh agi ari nya. Au nya kebuah sida David tu, au Mazmur David tu tadi kena sida iya niki gunung. Lalu mega entara Bukit Hermon enggau Bukit Sion dia bisi tujuh igi bukit. Nah, berapa jauh nya? Enti kitai itu jaku tu madah iya baka ambun ari Bukit Hermon. Penyauh 400 kilometer iya ke di nama di entara tujuh bukit neritik ngagai Bukit Hermon. Utai nya enda mungkin. Utai nya kelalu uh, enda ulih dikerundingka kitai. Tang nya meh keistimewaan penyerakup. Ditu jaku kelangkung tu metafora tu madah ngagai kitai iya nya berega amat sereta beberekat amat meh penyerakup tu. Ditu iya madah betapa pentingnya au nyentuk ke pemazmur madahka baka ambun ba Bukit Hermon nitik ngagai Bukit Sion. Utai nya jauh. Lalu peningi Bukit Hermon ngagai uh, ari ari tasik iya nya 9000 kaki peninggi iya ari ari tasik. 9000 kaki. Ulih kena iya nitik ngagai Bukit Sion? Enda ulih. Tang, nama utai ti nyadi ngagai Bukit Hermon? Iya nya, embun iya nitik ngalir tauka nelusur ngagai Sungai Jordan. Laban ba atas Bukit Hermon bisi salji, bisi pun kayu. Nyadi maya salji nya lela, embun nya lela, iya deka nerusur lalu labuh ngagai Sungai Jordan. Lalu Sungai Jordan tu enda kala surut. Nama kebuah? Laban bisi embun ari atas Bukit Hermon semampai nitik ngagai Sungai Jordan. Iya ti mai berekat ngagai orang Israel. Nyadi bangsa Israel beguna amat ke nama enti tadi? Buk, uh, ke Sungai Jordan tu. Laban dia meh endur sida meri utai sida iya makai ti dipeguna ke sida iya lebuh hari kemarau pen buk Sungai Jordan enda kala langkang. Ketika Mazmur tu nyebut nitik ngagai Bukit Sion, utai nya enda mungkin, tang iya mungkin. Penyerakup nya mungkin laban enti kitai beserakup enggau Tuhan. Enti kitai meda baru, nya meh endur alai Tuhan udah besemaya, iya nya nya meh endur alai. Dini alai nya? Bedi kitai meda Bup Kudus kitai. Alai nya tadi di Bukit Sion. Nah, alai Tuhan merintahka berekat Iya. Nya kebuah Tuhan nyebut ari bukit ari Bukit Hermon embun Iya tadi neritik ngagai Bukit Sion. Laban nya diperintahka Tuhan. Ukai reti nya embun nya baka nya, ukai. Tang utai ti uji disebut Mazmur tu, David ke madahka iya nya penyerakup di dalam Tuhan dia meh berekat ti amat-amat. Nah, ukai semina ba penyerakup di entara orang ti arap aja, tang pia mega ba dalam Allah Taala. Maya kitai besaum enggau Allah Taala, nya meh endur alai. Enti jaku Borneo nyebut, Ke sanalah telah diperintahkan Tuhan. Enti lagu nya tadi, Ke sana telah diperintahkan Tuhan. Agar berkat-berkat dicurahkan Kehidupan untuk selamanya Oh bertapa oh indahnya Ke sanalah telah diperintahkan Tuhan Ngagai endur Sion diperintahka Tuhan berkat Tuhan. Kitai meda nama Bukit Sion. Bukit Sion alai orang Israel betemu enggau Allah Taala. Bukit Sion endur alai bansa Israel nyembah Tuhan. Nya alai Bukit Sion ti ngelambangka penatai Tuhan, ti ngelambangka mulia Tuhan, hadirat Tuhan. Lalu sida iya nadai ke gerija baka kitai ke diatu. Sida iya nadai ngagai endur besembiang, nadai online baka kitai sehari tu. Tang bisi maya dalam setaun bisi hari-hari ti tetentu Gawai Paska, Gawai Purim, tauka gawai utai ke bukai, sida iya deka datai ngagai Jerusalem, ngagai Bukit Sion, endur sida iya nyembah Tuhan, endur sida iya meri piring ngagai Tuhan. Sebedau sida iya bisi rumah sembiang. Sebedau sida iya bisi uh, nama nya bait Tuhan. Sebedau sida iya bisi bait Tuhan, dulu sida iya nyembah Tuhan ba Bukit Sion. Oh. Nya kebuah dalam uh, perjanjian baru indu ke ba telaga nya nemu kitai ba sumur nya dalam bup John iya ke madai aku meh mata ai ti idup. Nyadi orang enda agi nyembah Tuhan di bukit nya ba endur nya, ku Jesus, tang nyembah Aku di dalam roh enggau pemenar. Nyadi bukit nya tentu nyebut ba pasal Bukit Sion. Nyadi ditu, menyadi, Bukit Sion tu alai orang betemu enggau Tuhan. Reti nya tadi dalam hubungan kitai enggau Tuhan. Ke sanalah telah diperintahkan, ngagai Bukit Sion diperintahka Allah Taala berekat Iya. Nyadi ba Bukit Sion nya dia meh berekat Tuhan nya. Nya alai kitai patut idup besaum enggau Allah Taala. Endur kitai muji Tuhan, maya kitai nyembah Tuhan dalam pengidup kitai, berekat nya bisi dia. Berekat penyerakup nya bisi dia. Berekat pengelantang nya bisi dia ba dalam hadirat Tuhan. Nya kebuah tiap kali kitai bisi penanggul, Tiap kali kitai bisi penusah, kitai patut datai ngagai Tuhan. Laban dia meh berekat ti bisi, ti diperintahka Tuhan ngagai Bukit Sion, iya nya ba maya nuan betemu enggau Tuhan. Sehari tu kitai enda ibuh ngagai Bukit Sion, ukai semina ngagai gerija aja, tang ngagai hubungan nuan enggau Tuhan, hubungan besari-sari enggau Tuhan. Ninting pagi kitai ngiga Tuhan. Oh, maya kitai ti nyembah Tuhan, maya kitai ti muji Tuhan, ba hari Minggu maya kitai gempuru, maya kitai bisi begempuru ke gerija kitai datai, maya kitai bisi gempuru online kitai enggau. Baka nya iya, laban berekat Tuhan, endur Tuhan merintahka berekat, iya nya ba Bukit Sion, iya nya ba penatai Tuhan, ba mulia Tuhan Jesus. Nya alai nuan enggau aku enda patut enda okay. Nya alai nuan enggau aku enda tau enda ngiga Tuhan. Nya alai nuan enggau aku enda enda tau enda diau ba dalam hadirat Tuhan laban dia meh berekat ke bisi diberi Tuhan dalam pengidup nuan enggau aku. Au, berekat nya ta le nama aja berekat. Ukai semina berekat tentang duit ringgit munyi ku aku ke udah-udah. Tang berekat nya tadi berekat ti ngelantangka ati kitai, meri kitai pemaik, pengering ati kitai nujah pengidup tu. Pengering kitai nujah pemerinsa kitai, pengelantang, pemaik, pengerindu enggau semua berekat kesembuhan. Kitai ke ka gerai, iya nya kitai patut datai ngagai Allah Taala. Lebuh ati kitai tusah, datai ngagai Allah Taala. Lebuh ati kitai benci, datai ngagai Allah Taala. Awakka Allah Taala nyumanka ati kitai. Maya kitai datai ngagai penatai Tuhan. Nya kebuah bala pastor, bala pemimpin gerija semampai ngingatka kitai, awakka kitai selalu bekaul enggau Tuhan. Nya, maya kitai meruan diau dalam Tuhan, kitai deka diubah. Maya kitai diau dalam mulia Tuhan, dosa-dosa kitai deka dipancharka Iya enggau terang Iya, lalu dosa-dosa pemetang dalam pengidup kitai. deka dipanchar lalu lenyau. Nya kebuah kitai patut diau dalam Tuhan, diau beserakup enggau Tuhan, semampai ngiga Tuhan belama. Amin. Lalu mega nama kebuah ditu ngena ambun? Nah, kitai belajar enggau dalam pagi tu. Ambun ambun ari Bukit Hermon. Nyadi ambun tu enti dalam pengidup rambau orang Israel. Ambun tu kena sida iya nyebut tauka ngelambangka berekat. Ngelambangka berekat. Nya kebuah ku aku madah embun ti nitik ngagai ari Bukit Hermon neritik ngagai Bukit Sion. Iya nya iya nerusul ngagai Sungai Jordan lalu merekatka orang Israel. Merekatka bala utai ditupi orang Israel, utai kena tumbuh laban sida iya nadai ujan. Nadai nadai selalu ujan, ukai nadai ujan. Sida iya enda suah ujan baka kitai. Eh, tang diatu kitai di Sibu baba ka aku nyu um, musim angat kitai enda. Ha? Tang sida iya tusah ka ujan. Nya alai embun tu siti ari chara Tuhan merekatka sida iya baka ai ujan ti meri pengidup ngagai utai ke ditanam sida. Lebuh Tuhan meri utai uh, tu ngagai utai ditanam sida, dia orang Israel ulih Beambi ka asil ari utai ke ditanam sida. Reti nya berekat Tuhan. Nyadi embun tu beka berekat Tuhan. Enti kita meda dalam Pemungkal 27 ayat 28. Pemungkal 27 ayat 28 munyi tu, Awakka Tuhan meri nuan embun ari langit, lalu ngasuh tanah nuan ami. Awakka Tuhan ngasuh nuan bulih gandum enggau wain. Nah, ari embun tadi, awakka Tuhan meri nuan embun ari langit. Embun ari langit, berekat Tuhan, awakka ngasuh tanah nuan ami. Nyadi embun tu ngasuh tanah nya ami. Au lalu ngasuh nuan bulih gandum. Leban sida iya enda betanam padi baka kitai. Enti diatu baka kitai ba menua tu kitai betanam padi. Tang sida iya menanam gandum. Nya alai embun tu berekat. Nyadi embun ke nitik ngagai Bukit Sion. Din meh, ba Bukit Sion nya meh berekat ke diperintahka Tuhan. Penyerakup nuan enggau Tuhan, maya nuan diau begulai enggau Tuhan, maya nuan terus ngiga Tuhan, maya nuan terus betuaika Tuhan, maya nuan terus besampi ngagai Tuhan, maya nuan terus nyembah Tuhan, nuan deka meda berekat Allah Taala dipancharka dalam pengidup nuan. Berekat Allah Taala deka dituang ke dalam pengidup nuan enggau aku. Laban tu semaya Tuhan. Semaya Tuhan diperintahka Iya ngagai Bukit Sion. Bukit Sion kitai ke sehari tu iya nya antara nuan enggau Tuhan. Hadirat Tuhan. Maya kitai datai begulai nyembah Tuhan. Bukit Sion nya. Amin. Au nibuh kitai ngagai bukit-bukit ke bukai. Tang lebuh kitai bisi gempuru sampi ngagai bukit bukai, ukai aku enda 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 nagang kitai nya. Tang maksud tang reti ku aku ditu, nibuh nganti nuan niki bukit nya nya baru nuan ngiga Tuhan. Tang ba rumah nuan, ba endur nuan, dini-dini aja nuan nuan di kerita nuan ngiga Tuhan. Enti di rumah nuan nuan enda ulih pedih amat masa nuan ke ngiga Tuhan ba kerita meh tauka ba endur ke bukai. Nya alai beserakup enggau Allah Taala ti ke numur satu dalam pengidup kitai orang Kristian. Amin. Jadi embun dipegunaka orang Israel. Pia mega kitai beguna begunaka berkat Tuhan dalam pengidup kitai ke sehari tu. Nya kebuah kitai patut besaum beserakup enggau Allah Taala. Amin. Nyadi ditu meda berkat iya ke bisi disebut dalam Mazmur 133 iya nya berkat iya udah besemaya deka meri berkat iya iya nya pengidup ti meruan belama-lama iya. Nah, pengidup ti meruan belama-lama nya reti nya pengidup ti belimpah-limpah, pengidup ti meruan enda dirusak lebuh kitai besaum enggau Allah Taala, lebuh kitai besaum enggau nembiak Tuhan ke bukai. Tang lebuh kitai besaum enggau Allah Taala, kitai besatu enggau Allah Taala, begempung enggau Tuhan, kitai deka bulih pengidup ti meruan. Reti nya pengidup ti idup belama-lama iya. Pengidup. ti idup sampai ke ila-ila. Ukai reti kitai enda parai di dunya tu. Kitai deka parai. Haleluya. Enti nuan enggai parai menyadi aku besampi awak ke nuan enda nangi ke pemati nya. Tang nangi ke meh lebuh nuan dirusak maya nuan mati. Nangi meh lebuh nuan enda idup baru maya nuan udah ninggal ke dunya tu ila. Nya alai Tuhan madah Iya merentahka berekat Iya ba Sion, iya nya dalam Tuhan meh pengidup ti meruan belama-lama iya. John 3 ayat 16 ke nyebut munyi tu. Nama? Aku nemu kitai semua ngingatka nya, laban Allah Taala balat rindu ke dunya. Nya kebuah Iya meri Anak Tunggal Iya, Jesus Kristus, awakka genap iku orang ke arapka Iya enda mati, tang tau bulih pengidup ti meruan belama iya. Pengidup ti meruan belama bisi dalam Jesus. Pengidup ti meruan nya dalam Jesus. Berekat ti meruan belama ke disebut Daud ditu, iya nya dalam Jesus. Nya alai, pengidup nuan enggau aku patut bisi Jesus. Pengidup enggau aku patut betuaika Jesus. Amin. Maya Jesus dalam kitai, kitai deka tulihka pengidup tu. Iya nya berekat tu. Reti nya ngiga Jesus, ngiga Tuhan. Laban Allah Taala enggau Jesus nya orang ti sebaka. Amin. Nya alai kitai patut begempung enggau Tuhan. Laban kitai, idup kitai tu endang enggi Tuhan. Pengidup kitai udah dibeli Tuhan ngena darah Iya, ngena pemati Iya di kayu regang. Nya alai nuan enggau aku sehari tu ulih ngangau Abba Apai, nuan ulih ngangau ke Jesus, nuan ulih besampi, nuan ulih datai ngagai Tuhan minta saup Tuhan. Lalu orang ke dikangau nuan nya, orang ke dikumbai dikelambai nuan nya, munyi ko leka biau orang ukai nama tu iya enda datai ngapa, iya enda datai pia aja. Tang lebuh Jesus datai ngagai nuan, Berekat Iya. Iya empu berekat pengidup ti meruan dalam Jesus. Bisi enggau nuan. Enti nuan arap ke Iya, pengidup nya deka diberi ngagai nuan. Tang enti nuan nulak Iya, pengidup nya nadai dalam nuan. Tang kerinduan peneka Tuhan endang deka orang nerima pengidup meruan tu. Tang nuan enggau aku bisi pilih Iya. Amin. Pengidup kitai ti bulih pengidup ti meruan ukai mina maya kitai udah dibaptisa au lalu kitai udah diselamatka, kitai udah bulih pengidup ti meruan. Tang enti nuan ninggalka Tuhan, taja pen nuan udah dibaptisa, taja pen nuan udah enggau semayang belama, tang pengidup nuan enda besaum enggau Tuhan, nuan nadai berekat Allah Taala. Nuan nadai berekat idup ti meruan belama iya. Enggai ke ba pengujung dunya ila, Tuhan enda ngelala kitai. Anak sapa nuan? Oh aku ngelala nuan, aku tu, aku nya ko kitai. Tang Tuhan madah, aku enda ngelala nuan. Iya lalu nekup ke pintu, lalu nuan enggau aku enda bulih pengidup ti meruan nya. Amin. Amin. Jesus nyadi ke kepala gerija. Jesus the head. Au, iya pala, iya ketuai gerija. Lalu kitai ti dikumbai tubuh Kristus. Kitai ke dikumbai tubuh Kristus. We are the body of Christ. We are one in body of Christ. Nya alai tadi ku aku, nuan enggau aku orang ti arap, orang Kristian, nembiak gerija, kitai siti tubuh. Tang kitai bepala ke siko, iya nya Jesus Kristus. Ulih kena kitai idup nadai pala. Ulih kena kitai idup nadai Tuhan? Enda ulih. Laban tubuh enda ulih diseraraka ari pala. Lebuh pala nadai, tubuh enda ulih ngaga nama-nama. Uji kita berunding enti sehari tu aku nadai pala, ulih kena aku bejaku nunga kita baka ke pagi tu? Enda ulih menyadi. Enti kitai meda manuk, au kitai ari gawai kitai udu bebeli ke manuk tuai. Jadi dalam. Kami sebilik aku selalu munuh manuk tuai. Jadi aku ngayat manuk tuai nya. Oh, entepa ke entepa kiba manuk nya nadai rekung agi. Nya alai aku enti aku nyayat manuk lalu putus ka aku. Nya meh manuk nya tadi. Oh, kibap kia kibap kia kibap kia. Baka nya meh pengidup enti nadai pala. Kitai mati. Jari sepiak tu ka kia, jari sepiak tu ka kia, kaki sepiak ka ke kiba. Oh, kaki kanan ka nyingkang ke Ke kiba kaki, kiba ka nyingkang ke kanan. Baka ni kitai ulih bejalai? Nya alai pengidup kitai orang Kristian mesti deka bepala ke Tuhan Jesus. Pengidup orang Kristian mesti betuai ke Tuhan. Nadai pala, nadai Kristus. Nadai pala kitai nadai pengidup ti meruan nya. Amin. Nya alai ku aku, awakka kitai sama besaum enggau Tuhan. Laban nadai Tuhan dalam pengidup kitai, utai digaga kitai nya lebu ngapa. Utai nya nadai tuju. That is in vain. Jaku orang putih madah, jaku Melayu madah sia-sia. Nadai tuju. Kitai bebendar beserakup enggau pangan diri, ngemanahka pangan enggau pangan diri. Tang kitai enda besaum ngagai Tuhan. Pemanah kitai nya nadai guna. Laban pemanah enda ulih nyelamatka nuan enggau aku. Semina Jesus siku aja ti meri nuan pengidup ti meruan nya. Ari nuan ti besaup enggau Kristus, nuan deka ngereja pemanah. Lebuh nuan besaup enggau Tuhan, nuan deka rindu ke orang. Lebuh nuan besaum amat-amat begempung enggau Tuhan, nuan deka rindu begulai enggau nembiak Tuhan ke bukai. Amin. Baru nuan deka mela Tuhan begulai. Laban pengerindu ke beri daretala nya. Laban nuan betuai ke Tuhan, nya alai nuan deka nginjil, nuan deka begulai melayani Tuhan. Laban nuan udah besaum enggau Tuhan. Amin. Aku nutup enggau tu 1 Korin 6 ayat ke-17. 1 Korin 6, 17. Tang barang sapa begempung enggau Tuhan, nyadi setubuh dalam roh enggau Tuhan. Nah, orang ti begempung enggau Tuhan nyadi setubuh, nyadi siku, nyadi siku orang dalam roh Tuhan. Ya, orang ti begempung enggau Tuhan, nyadi enggau Tuhan, begulai enggau Tuhan, besatup enggau Tuhan. Reti nya dipegulaika enggau Tuhan. Tuhan mai nuan enggau aku begulai. Tuhan nya kudus, Roh Allah Taala nya Roh ti tuchi, Roh ti kudus, Roh ti nadai penyalah. Lebuh nuan begempung enggau Tuhan, nuan deka dibai saum Roh enggau Tuhan, lalu nuan dipeda Allah Taala, oh, nuan kudus. Amin. Nuan sempurna, laban Allah Taala nya sempurna. Nya alai Tuhan ngasuh kitai, jaku Tuhan ngasuh kitai, pagi tu aku mai kitai awak kitai besaum begempung enggau Tuhan. Nya baru kitai nyadi setubuh. Tubuh Tuhan ti enda nemu anchur, tubuh Tuhan ti nadai bepenyalah, tubuh Tuhan ti tuchi, Roh Tuhan ti idup, Roh Tuhan ti idup belama iya, Roh Tuhan ti berkuasa. Kitai deka besaum enggau nya lebuh kitai besaum enggau Tuhan. Amin. Amin. Nya alai menyadi begempung meh kitai dalam Tuhan. Lalu bekeni kitai begempung kitai ngagai minggu ti baru, iya nya ba siri ti ketiga, baka ni ku kitai begempung enggau Tuhan. Tang pagi tu, kitai dikingatka aku, uhh dikingatka aku ngagai kitai semua awakka kitai meruan begempung dalam Tuhan. Aram kitai besampi. Haleluya. Haleluya. Raba shikhararalaba besampi kitai. Kurubu shandaralaba. Ikiriandaralaba sandaralaba yandaralaba ya. O raba shikhadaralaba yanda. Apai di serega kami nyerahka pengidup kami ngagai jari Nuan. Tuhan, kami besampi awakka kami meruan begempung dalam Nuan. Awakka idup kami seruran besaum enggau Nuan Allah Taala kami. Laban kami nemu Nuan meh Tuhan kami. Nuan meh Raja kami ti merintah pengidup kami. Nya alai Tuhan ke pagi tu kami besampi. Enti sema kami jauh udah limpang ari Nuan, jauh udah enda segempung, enda sejalai, enda seiring enggau Nuan. Pagi tu Tuhan kami besampi awakka Nuan mai kami pulai baru ngagai Nuan. Kami besampi Tuhan gerai ke baru kaul kami enggau Nuan. Enti pengerindu kami udah lenyau, Tuhan kami besampi awakka kami diberi ati ti lebih agi rindu ke Nuan. Baka keterubah kali kami ngelala Nuan. Nya alai Tuhan, ubah pengidup kami. Tuhan, keringka kami lebuh kami dalam penguji dunya tu, lebuh kami dalam penguji tubuh kami. Kami besampi minta Roh Kudus Nuan ke bisi dalam kami, nguasa ati kami, nguasa runding kami. Awakka ukai peneka kami, pengingin tubuh kami ti nguasa kami, tang Roh Kudus Nuan. Nya alai Tuhan, kami nyerahka tiap iku kami ngagai jari Nuan, pia mega semua anak-anak Nuan, Tuhan, dini aja endur kami ke pagi tu. Kami besampi awakka Nuan terus meri kami pengering, awakka Nuan terus nyaga kami ngemataka kami. Pia mega aku besampi ngagai iya ke ti sakit. Aku besampi Nuan ngeraika orang ke tanjang dilepaska. Pia mega Tuhan, sida ke bisi dalam penusah, Tuhan Nuan ngeringka ati sida, lalu saup sida Tuhan dalam mutarka penanggul sida. O Tuhan, kami endang arapka Nuan siku aja. Apai di serega, nama aja utai ke benung ditapi tiap-tiap iku kami, Nuan nemu, lalu Nuan deka nyereta sida. Nya alai Tuhan, tutup bungkus kami ngena darah Jesus Kristus. Awakka nadai penyakit, nadai nama-nama utai ti deka ngachau ngeregau pengidup kami. Kami nyerahka semua tu di dalam nama Tuhan Jesus. Kami udah besampi, semua kitai nyebut, Amen. Tuhan berekatka kitai semua, betemu baru kitai ba gempuru kitai online enti sema kitai empai ulih begempuru dalam gerija kitai, kitai terus begempuru secara online tu. Tuhan berekatka semua kitai. Allah Taala ngintu lalu nyaga kitai. Awakka pengasih Tuhan enggau kitai semua. Dalam nama Jesus. Amin. Shalom.